Адыгэ ТВ еплъхэм сэлам гуапэ фыдох. Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ. Мы пщыхьэм фыкъыдогъэблагъэ ди нэтыным и цӏэр Телелъэмыж. Ныщхьэбэ ди нэтыным занщӏэу щыдогъэкӏуэкӏ, зэрыфщӏым хуэдэу. Аращи, ди хьэщӏэ лъапӏэм фи упщӏэхэр хуэзауэ зыгуэрэ жыпӏэнумэ фыкъыдогъэблагъэр. Мыбдеж фытхи, Тхьэм жиӏэм ди хьэщӏэ лъапӏэм едгъэсыжынщ. Адэкӏэ ди гуапэу ныщхьэбэ ди хьэщӏэ лъапӏэр хэкум щыщ Заурбэч Кхъуэжь Заурбэч иджыпсту дызэпсэлъэнщ Тхьэм жиӏэм. Уи пщыхьэщхьэфӏ, Заурбэч, дауэ щыт? Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит. Сэлам гуапэ изох псоми къыдэплъхэм, къыдэдаӏуэхэм. Уалейкум сэлам. Псо ди ӏейуэ ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ мы нэтыныр интервью уи гъусэу зэрытетхынум щхьэкӏэ. Ди гуапэ хъунут Заурбэч си къуэш лъапӏэ тщӏэну тхуейт уэ хэкум ущыщ, ауэ лъэпкъымкӏэ дэнэ ущыщи уи сабиигъуэр дэнэ упсэуау къыджепӏэмэ ди гуапэ хъунут. Сэ Кхъуэжьхэ сращӏалэщ, хэкум Къэбэрдейм, къалащхьэм, Налшыч къалэм сыдэсщ. Лъэпкъкӏэ, жылагъуэкӏэ Кхъуэжьхэ Анзорей щыщщ. Ауэ къуажэм зэи сыдэсаӏым. Лъагъунлъагъу дыкӏуэжа фӏэкӏа е махуэ зытӏущкӏэ дыкӏуэжа фӏэкӏа кӏыхьу кӏэлъпыту къуажэм зэи сыдэсаӏым. Сыкъалэдэсщ. Налшык къалэм удыпсэу? Налшык къалэм. Ауэ уэ зэрыжыпӏам хуэдэу Анзорей къуажэм ущыщщ, ара? Нтӏэ, ди лъэпкъыр Анзорей щыщщ. Тэмэм. Адэкӏэ удеплъмэ, Заур, ди уэ уи еджэныгъэм теухуауэ тщӏэну тхуейт. Сыт укъэбухау уи профессием къыджепӏэмэ ди гуапэт. Сэ тхыдэм солэжь. Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетыр илъэс тӏощӏрэ блырэ ипэ къэзуха. Абы иужькӏи тӏэкӏу седжэжа Мэзкуу. Москва седжэжа нэужь доктор хуэдэу зыгуэр зэзгъэпэщри, сыкъэкӏуэжауэ мис мы Къэбэрдейм ди тхыдэм и къэхутакӏуэ институтым сыщолажьэ. Нтӏэ, мы институтым уи ӏэщӏагъэр, уи лэжьыгъэм теухуауэ адыгэбзэкӏэ жытӏэмэ, таурыхъ дауэ жыпӏэну, тхыдэдж, ара жаӏэр адыгэбзэкӏэ тхыдэдж, тхыдэм и таурыхъ. Тхыдэтх жаӏэ. Нтӏэ. Нтӏэ, уэ институтым и лэжьагъэм щыщ сыт нэхъ ящӏыфрэ фи институтым, уэри уи ӏуэхум нэхъ къэтщӏэну тхуейт жыпӏэмэ? Институтым цӏыху куэд щолажьэ, псоми ялэжьым нобэ дытепсэлъыхьыфынкъым. Сыт и лъэныкъуэкӏи Къэбэрдейм, Къэбэрдейм ис лъэпкъхэм псоми я тхыдэ пасэрейм деж щыщӏэдзауэ, пасэрей дыдэм деж щыщӏэдзауэ, нобэрей щихыжу, я бзэ, я ӏуэрыӏуатэ, я литературэ, мис абыхэм псоми долэжьыхь ди институтыр, абы цӏыху хыщӏым щӏигъу щолажьэ. Сэ нэхъ сызэлэжьыр ику ит лъэхъэнэхэра. Инджылыбзэкӏэ сщӏэкъым ар зэрыжаӏэр, урысыбзэкӏэ ику ит лъэхъэнэ жаӏэ. Ар псалъэм щхьэкӏэ зы илъэс миным щӏигъум щӏедзэри, епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэхэм, епщыкӏуханэ, епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэхэм еух. Сэ нэхъ сызэлэжьу щытар, нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэну сызэлэжьу щытар Къэбэрдейм и тхыдэ, Къэбэрдей жылагъуэм и хъуреягъкӏэ къыщыс лъэпкъхэмрэ Къэбэрдеймрэ я зэхущытыкӏэу щыта, Къэбэрдей пщы унагъуэхэм я тхыдэ, ара нэхъ сызэлэжьыр. Дэ Къэбэрдейм yani хэкум щыщ Къэбэрдей адыгэ закъуэкъым, араӏэ, нэгъуэщӏи лъэпкъи хуэзауэ, yani фолэжь, ара? Адыгэр жылагъуэ куэд мэхъу, ауэ псом хуэмыдэу Къэбэрдей жылагъуэр и зэрыс щӏыпӏэм елъытауэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэми, мыадыгэ лъэпкъхэми епхауэ щыта нэгъуей, абазэ, къущхьэ, шэшэн, къумыкъу. Итӏанэ Къэбэрдейр нэхъ сызытепсэлъыхь, сызытелэжьыхь лъэхъэнэм нэхъ къыхэжаныкӏауэ, нэхъ тхыдэм къыхэщу къекӏуэкӏати, абы ипкъ иткӏэ мис а Къэбэрдей къэралыгъуэм и тхыдэм нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэну, сфӏэгъэщӏэгъуэнти, сытелэжьыхьа седжэху. Иджыпсту Къэбэрдей зыхужытӏэр, иджыпсту Къэбэрдей зыхужытӏэмрэ илъэс щитху-щих ипэкӏэ Къэбэрдей зыхужаӏэу щытамрэ шурэ лъэсрэ я зэхуакущ, и инагъымкӏи, и лъэщагъымкӏи Къэбэрдей къэралыгъуэм адыгэм къыщынэмыщӏауэ лъэпкъ ӏэджи иса, Къэбэрдей къэралыгъуэм и унафэм щӏэту, Къэбэрдей къэралыгъуэм хэту. Ауэ урысыр хэкум къихьа нэужь, а зэхэтыкӏэр зэхэкъутауэри, иджыпсту Къэбэрдейр къызэралъытэр адыгэ жылагъуэ Къэбэрдей къудейуэ. Адрей пыщӏауэ щыта, хэтауэ щытахэр къыпыхужауэ, иджыпсту хэт щхьэхуэу щысщ, хэт щыӏэжыххэкъым. Мо дызэрыцӏыхущи, Заурбэч, тхыдэр ухуэлэжьэну гугъущ, гугъу хэлъщ, араӏэ. Мо тхыдэм и лэжьыныгъэр, литературэм, материалыр дауэ къэбгъуэтыфрэ, дауэ, yani пасэрейхэм я тхыдэм тхауэ щытауэ пӏэрэ, хьэмрэ зауэм хэкӏуэдауэ мы тхылъхэр, мы тхыдэр къэнэжаӏым. Апхуэдэу жаӏэс, ара? Нтӏэ, тхыдэм дыщелэжьым дей ӏэджэ тегъэщӏапӏэ дощӏ. Псалъэм щхьэкӏэ нэхъ пасэрей дыдэм археологиер нэхъ тегъэщӏапӏэ ящӏ, щӏым къыщӏах. Псалъэм щхьэкӏэ кхъэлэгъунэ, сыт къэнэжахэр я къалэжь зытещӏыхауэ къагъуэтыжрэ къатӏыжрэ, ар тегъэщӏапӏэ ящӏри дерс гуэрхэр къыхах. Сэ сызытелэжьыхь лъэхъэнэм псом хуэмыдэу тегъэщӏапӏэ пщӏыфынущ адыгэ уэрэдыжьхэр, адыгэ ӏуэрыӏуатэхэр зыкъом къэнэжащ. Тхауэ и лъэпкъым куэд къимыгъэнами, тхауи, хамэбзэкӏэ тхауи, псалъэм щхьэкӏэ хьэрып хьэрфкӏэ, тэтэрыбзэкӏэ тхауэ зыкъом къэнэжащ. Псалъэм щхьэкӏэ адыгэ пащтыхьхэм я Кърым хъаным, я Уэсмэн султӏаным, я урыс пащтыхьым хуатхауэ. А зэманым арат бзэу къекӏуэкӏыр, дипломатик бзэу къекӏуэкӏыр арати. Мис апхуэдэ тхыгъэ зыкъом къэнэжа, итӏанэ хамэхэри къыттетхыхьа, а зэманым къытхыхьа, дыкъэзылъэгъуа, ӏуэху къыддэзыщӏа цӏыхухэми, абыхэми зы тхыгъэ гуэрэ къагъэнащи. Дэ нэхъ дызылъэӏэсыр урысыбзэкӏэ тхахьэра, ди жагъуэ зэрыхъунщи, уэсмэныбзэкӏэ тхауэ, уэсмэн архивхэм щӏэлъхэм щӏагъуэу дыхэлэжьыхьакъым, ар дэ къытпэщылъщ. Мес Тыркум ис ди къуэшхэми къыддаӏыгъыфынущ а ӏуэхур. Уэсмэныбзэр нэхъ яджыфынущ, нэхъ зрагъэщӏэфынущ абыхэми. Мес хьэрып лъэныкъуэкӏи Мысырым, Щамым ис ди къуэшхэм хьэрыпыбзэкӏэ тхауэ, псалъэм щхьэкӏэ мамлюкхэм теухуа тхыгъэхэри, ахэри къахуту адыгэ тхыдэм телэжьыхьыфынущ, къыддэӏэпыкъуфынущ апхуэдэкӏэ тхыдэтххэм. Тэмэм. Нтӏэ, ар yani ди лъэныкъуэми диаспорэм дэсхэм псори тхакӏуэхэр диӏэщ, Тхьэм шыкуркӏэ ари тхыдэм теухуауэ. Ауэ пэжу хуеймэ, мис нэхъ упщӏэ апхуэдэу сиӏэт. Ди Истамбылакӏуэм и нэужь Адыгэ хэкум и тхыдэр зэрапсауэ щытауэ пӏэрэ ди адыгэ лъэпкъым? Мы зэманым и тхыдэр къэнэжа тхауэ щыту хьэмрэ усэхэм щытахэм, гъыбзэ уэрэдхэм щыту апхуэдэу къыпхэхыфыну пӏэрэ хьэмрэ зыгуэр тхауэ зы материал зыхуэдэу диӏэу фиӏэу хэкум щыту пӏэрэ? Ара нэхъ гузэвэгъуэ диӏэр, ара? Уеймэ, иужьрей илъэс щитӏым, псалъэм щхьэкӏэ, зауэжьым зэрыщӏидзэ лъандэрэ, щитӏым тӏэкӏу щӏигъуу, щитӏрэ щэныкъуэм. Дэ ди тхыдэм теухуауэ тхыгъэ къэнэжам и ӏыхьэ щанэр иджыри дымыджа. Куэду щыӏэщ, архивхэми щӏэлъщ. Зыгуэрхэм иджыпсту хуиту дыхагъаплъэкъым, дытрагъэлэжьыхькъым, ауэ Алыхьым жиӏэм тӏэкӏу нэхъ хуити хъужын. Нэхъ ткӏийуи щыта зэманри дощӏэж мы къэралыр. Аращи, зауэм и зэманым, зауэм и ужькӏэ, езы Истамбылакӏуэм зауэм и ужькӏэ, итӏанэ Истамбылакӏуэр зэфӏэкӏа нэужь, хэкум къина адыгэхэр Урысей къэралыгъуэм зэрыхущыта, езы къэралыр къызэрыхущытыжа, революцэр къэхъуа нэужь, къэралым и щытыкӏэм зэрызихъуэжа, хэкум ис адыгэхэм илъэс зауэр зэриухрэ, хэкур Урысейм зэриубыдрэ илъэсищэрэ щэныкъуэм и кӏуэцӏкӏэ къекӏуэкӏауэ хъуар мыӏейуэ тетхыхьауэ щыӏэжщ. Зыгуэр дымыщӏэми, дызыгъэщӏэн тхыгъэ къыщӏэна архивхэм щӏэлъу, гува щӏэхами къытӏэрыхьэну. Гурыӏуэщ. Ар Тхьэм жиӏэм хъунут, yani мы зэманым тӏэкӏу нэгъуэщӏ мэхъущи, Тхьэм жиӏэмэ, ари фнэӏэсынщ, Тхьэм жиӏэм, архивэхэм. Уэ зэрыжыпӏам хуэдэу, Заурбэч, нтӏэ, диаспорэми феплъмэ, мис хэкум, мис Турцием щыӏэз Мухьиддин Уналым и мис тхылъ зэхуэса тхыдэр псори итхауэ. Дэнэ щыӏэ тхыдэми, сытыбзэкӏэ ятхами, ари псори хэлъу, yani иригъэлъауэ псори илъщ. Нтӏанэ адэкӏэ уеплъмэ, нтӏэ Кфар-Камэми щыӏэс апхуэдэу музей. Ди лъэныкъуэми щыӏэс, Иорданеми, адэкӏэ, yani адэкӏи нэгъуэщӏ къэралхэми ди историем ятх. Ауэ ар псори нэгъуэщӏыбзэкӏэ ятхри, нтӏанэ псоми нэсӏым. Ара, yani арабыбзэкӏэ птхэмэ, зэпхахыгыну хуейщ. Тыркубзэкӏэ птхэмэ, аращ. Дауэ тщӏыфыну пӏэрэ? Дэ ди лъэпкъыр зэбрыкӏыжауэ щытщ, дэнэ, yani хэкуми диаспорэми дэсхэщ. Зы бзэ закъуэ дыпсалъэмэ, дауэ ар тщӏыфыну пӏэрэ? Ди литературэр зэхуэсауэ тщӏыфыну апхуэдэу гугъущ, ара? Уей, мытынш, дауикӏ, иджыпсту дызыбгридза, гъащӏэм дызыбгридзащи, хэкум исхэм, хэкум исхэр урысыбзэкӏэ нэхъ ӏэзэ мэхъу хуэмурэ. Хэкум икӏахэр хэт тыркубзэ, хэт хьэрыпыбзэр зытехьэр хуэмурэ. Кӏуэдыжыпэу жыпӏэнкъым, ауэ нэхъыжьхэм зыгуэрхэр ящӏэж, ауэ къыдэкӏуэтей нэхъ щӏалэгъуалэхэм хэкумкӏи, хамэ къэралхэмкӏи зыхэсхэм я бзэр нэхъ къащтэ, ар гурыӏуэгъуэ, дунейм зехъуэж. Япэм цӏыхухэр нэхъыбэу къуажэдэсу щыщытам, дауэдэ къэралым хэмытми, я къуажэ, я жылэ щӏагъуэ дэмыкӏыу, я бзэр ящӏэжу, ящымыгъупщэу къекӏуэкӏа. Иджы нэхъыбэр къалэдэсщ. Къалэдэсым къыщынэмыщӏауэ йоджэ, емыджэ щыӏэкъым, емыджэр мащӏэ дыдэ, уеджэу щытмэ, узэреджэну бзэр узыхэт къэралыращ. Зыми, Урысейми, Тыркуми, Иорданми адыгэбзэр зэрихъумэн ӏуэху зэрихуэкъым, ар гурыӏуэгъуэ, къэралым и дежкӏэ зыри фейдэ хэлъкъым абы. Аращи, дапхуэдэу щымытми, ди бзэр дэ къытхуонэж, дэ гугъу дызэрыдехьын, гугъу зедгъэхьу ди бзэр зэрызетхьэн, зэрыдгъэлэжьэн ӏуэху зетхуэу щытмэ, ди бзэри къэнэн, ди бзэкӏэ нэхъ дызэгуроӏуэж иджыри къыздэсым, мес Иорданием укъопсэлъыкӏ, сэ хэкум сыщыӏэщ, ауэ дызэгуроӏуэф, дызэлъэпкъэгъущ, дызэбзэгъущ. Иджыри къыздэсым а мыхьэнэр ди бзэм иӏэщ, иӏыгъщ. А мыхьэнэр мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ, псори псалъэм щхьэкӏэ, инджылыбзэкӏэ дызэпсалъэу дыкъэмытӏысын щхьэкӏэ, гугъу зедгъэхьын хуей, ди бзэр дгъэлэжьэн хуей зэрыхъукӏэ. Дызытелэжьыхь тхыдэ ирехъу, мес уэ узыхэт телевидение ирехъу зэрыхъукӏэ, адыгэбзэкӏэ дгъэлэжьэн хуей. Дызыхэт къэралхэми сэшхуэ къихакӏэ демызауэми, тхузэфӏэкӏын хуей, лӏыгъэ къытлъыкъуэкӏын хуей, дызыхэт къэралхэми деныкъуэкъуфыну абы щхьэкӏэ. Ди бзэр хъума хъун щхьэкӏэ, дэ къэралым дыщыхэткӏэ, къэралым и мылъкури текӏуэдэн хуей, ауэ сытми зы бзэм дытехьу, адрей лъэпкъхэм дыхэшыпсыхьу дисыну Урысейми, Тыркуми, Иорданми дэ дыарэзыӏым, дэ дызыхуейр лъэпкъыу дыкъэнэну, ди бзэр тӏурылъыжу, зытщӏэжу, зытхъумэжыфу жытӏэу, дэ ди пашэхэм, дэр дыдэхэм ар къихау жытӏыфу, къихау ди унафэ зыщӏ къэралхэм я пащхьэм итлъхьэфу дыхъун хуей. Щӏалэфӏагъэм зедгъэхьу, зыдущэхуауэ дыщыскӏэ хъума дыхъунукъым. Тэмэм. Упсэу, упсэу, Заурбэч, пэжу жыпӏащ. Адэкӏэ дымыкӏуэу мис ди нэтыным еплъхэм псоми сэлам гуапэ фыдох, Тхьэр зэпхуэхъу, псори зыгуэрэ упщӏэ фиӏэмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм Заурбэч, Пэжь Заурбэч хуэзауэ фтхымэ, ди гуапэ хъунт. Адэкӏэ Еутых Турхьан сэлам гуапэ Заурбэч жиӏат. Астемыр Абазэ. Алейкум сэлам. Астемыр Абазэ сэлам изох. Дауэ щыт, си къуэш, ухуэзауэ. Адэкӏэ Зарема, Зарема Владимировна. Здравствуйте, Заур, приятно видеть тебя. Ар псори апхуэдэу ятхащ. Иджыри упщӏэ фиӏэмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ къытхуэтх. Иджыпсту тӏэкӏу видео кӏэщӏ тлъагъунщ. Заурбэч и лекцием щыщ Астемыр Шыбзыхъуэ трихауэ щыта. Абым тӏэкӏу деплъынщи, къэдгъэзэжынщ. Хуэдгъэфэщыфынущ мы Къызбрун зауэр щекӏуэкӏар. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Талъостэн, Къызбрун зауэм хэкӏуэда Талъостэн, Жанхъуэт и къуэ Талъостэн, Бахъшысэрей зекӏуэм тӏэ къыхэща дзэпщу, дзэзешэу. А Бахъшысэрей зекӏуэр ари хъыбар щхьэхуэ хуэфащэщи, зэрыхуэбгъэфэщэнумкӏэ е минрэ Щитхурэ щэщӏрэ тхугъэщ е щэщӏрэ хыгъэ къыщыхъуар. Акӏи мокӏи пхуэхьынукъым. Итӏанэ 1173 гъэм щыщӏэдзауэ Кърым хъан Сэхьибджэрий адыгэ жылагъуэм, Жанейхэми, Кӏэмыргуейми, Къэбэрдейми ятегушхуэу, дзэшхуэхэр зэригъэпэщрэ ятригъауэу щӏедзэри, адыгэпщхэм абы и ужькӏэ я ӏуэху ауэдэу зэрахуэжыну, дзэшхуэ зыхуашэсу дэкӏахэм нэс къикӏыу Къэбэрдейм къэкӏуэну ауэдэ ӏэмал яӏакъым. Аращи, 123-м, 102-м ику иту хуэбгъэфэщэну дахэу. Нтӏэ, мис лекция, уи лекцием щыщ трахауэ ди къуэш лъапӏэ Шыбзыхъуэ Астемыр хэкум щыщ. Ютубым хэтщ, фыхуеймэ феплъынумэ, ссылкэр мыбдеж тхауэ къэдгъэнащ. Адыгэ мис лекциехэм теухуауэ нэхъ хэт нэхъ хуэзауэ пщӏыфыну пӏэрэ мы лекциехэр? Хэт хуэгъэза жыпӏа? Нтӏэ, нэхъ хуэзауэ, нэхъ, яни щӏалэгъуалэхэра нэхъ мис я таурыхым, я таурыхым, я ди адыгэ лъэпкъым я таурыхым ящӏыну ядаӏуэу щыту пӏэрэ, хьэмрэ нэхъыжьхэра, нэхъыщӏэра? Хэт фӏэгъэщӏэгъуэнми адыгэм и тхыдэр абы хуэгъэза. Иджы плъагъурэ, тхыдэм и ӏуэхур куэдым къазэрыгурыӏуэр. Псалъэм щхьэкӏэ, ди адэшхуэр лъэщу щыта, куэд къехъулӏэт, хабзэкӏи, дуней тетыкӏэкӏи, жылэ зылъагъухэм, жылэ гъунэгъухэм, къэрал гъунэгъухэм зрагъэхъуапсэу, бийхэр ягъэшыну. Ауэдэу щытащи, куэдым а тхыдэр къазэрыщыхъур нобэ зыри дымыщӏэми хъунущ, нобэ дапхуэдэу дыщымытми, дэ ди тхыдэмкӏэ дрипагэу, дригушхуэу дунейм дытетыну жаӏэри тхыдэр зэрыжысӏэнури сщӏэкъым. Гъащӏэ къагъэщӏын хуейм и пӏэ ирагъэувэри, мис а лъэхъэнэ блэкӏам щопсэу. Ауэдэу сыхуейтэкъым тхыдэр ди цӏыхухэм къащыхъуну. Тхыдэм къегъэлъагъуэ ди лъэпкъым и блэкӏар. Тхыдэм къегъэлъагъуэ ди лъэпкъым лӏы цӏэрыӏуэ къыхэкӏахэр. Ахэр зэхъуапсэу щытар, абыхэм я хабзэу щытар. Аращи, а тхыдэр зы япэрауэ зы хъуэпсапӏэ. Дэ епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм дгъэзэжыфынукъым. Пасэрей пщы-уэркъ зэхэтыкӏэри дыхуейми дыхумейми къэдгъэщӏэрэщӏэжыфынукъым. Дэ къэбэрдейхэм псалъэм щхьэкӏэ къэдгъэщӏэрэщӏэжми шапсыгъэмрэ абазэххэмрэ ядэнкъым. Аращи, ди тхыдэм цӏыхур игъэхъуапсэу, блэкӏам ягъэзэжыну имыгъэхъуапсэу, иджыпсту дызыхэт гъащӏэм, гъащӏэ къэкӏуэнум зы хабзэ гуэр, зы дахагъэ гуэр, зы гуапагъэ гуэр, зы зэхэтыкӏэ гуэр хэтлъхьэну пасэрей адыгэхэм яӏам хуэдэ. Зы щапхъэ гуэр къыхэтхыу а лӏыгъэ зезыхьэу щыта лӏы пашэхэм я дуней тетыкӏам, я къагъэщӏам абы зы щапхъэ гуэр къыхэтхыу мис мы ди нобэрей гъащӏэр, ди гъащӏэ къэкӏуэнур нэхъ дахэм, нэхъ къабзэм, нэхъ лъэщым хуэтшэну. Цӏыху цӏыкӏум Къытхуэгъэгъу, макъыр тӏэкӏу зэпыкӏыжат. Зыгуэр къыщыщӏа къыщӏэкӏынщ, къытхуэгъэгъу. Тӏэкӏу нежьэнщ, тхьэмыщкӏэм къигъэзэжынщ ди хьэщӏэ лъапӏэр. Мис къигъэзэжащ. Къытхуэгъэгъу сэр апхуэдэу зэрыхъуар. Нтӏэ, къытхуэгъэгъу, зэпиудат. Къытхуэгъэгъу апхуэдэу зэрыхъуар. Нтӏэ, уи псалъэ дэнэ нэсами, зыгуэр тӏэкӏу нэхъ гугъущ дэнэ дынэсауэ жыпӏэнумэ. Ауэ ди хьэщӏэ лъапӏэ мыст иджыпсту къитхащ Къуэчос мыст Къуэчосокъуэ Мартин сэлам узох ди къуэш лъапӏэ фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ жиӏащ нтӏанэ. Узахуэщ Заурбэч жиӏар, Тхьэм уригъэгуфӏэ. Уригъэфӏакӏуэ. Джанак Мыхьмэт Риза сэлам гуапэ жиӏащ. Эркан Озчок. Сэлам, си къуэш лъапӏэ. Эркан усакӏуэщ ди мыст хэкум хьэуэ диаспорэм дэс Тыркум щыщ цӏыхункӏи хъунщ. Адыгэ Руслан Цымыр, Цымыр Руслан фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ жытӏэнщ. Ари тхащ фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Зэки Борэ фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си къуэшхэ. Эркан апхуэдэу тхащ тхыдэ и лэжьыгъэхэм лъэпкъым и блэкӏар игупщи акэр ящӏэ, акӏэр ящӏэ. Абы тщӏыхьу адыгэ лъэпкъым и пщэдейм и къэкӏуэнум сыт хужыӏэн? Упщӏэр зэхэпха хьэмэрэ иджыри зэ тӏэкӏу? Иджыри зэ жыӏэт. Нтӏэ. Аткӏэ жиӏар апхуэдэу тхыдэ тхыдэм тхыдэ и лэжьыгъэм лъэпкъым и блэкӏар и блэкӏар и гупщи акӏэр ящӏэ. Абы тщӏыхьу адыгэ лъэпкъым и пщэдейм и къэкӏуэнум сыт хужыӏэн? Упщӏэу щыткъым, ауэ апхуэдэу. Упщӏэр къызгурыӏуа. Лъэпкъыу дыкъапщту щытмэ, хамэ къэралхэм щыпсэу Тыркуми, Иорданиеми, Щамми щыпсэу адыгэхэм куэдрэ сахыхьакъым, абы я щытыкӏэр сщӏэкъым, ауэ мис мы хэкум ис адыгэхэм уеплъмэ, жылу, лъэпкъыу, цӏыхуу уеплъмэ, пщӏым щыщу бгъум адыгэм и тхыдэр ящӏэкъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Е ящӏэр зыблэша гуэр, илъэс тӏощӏ, илъэс щэныкъуэ ипэ пцӏырэ пэжрэ зыхэту дунейм къытрагъэхьэу щыта. Уеблэмэ нэхъыбэми къафӏэӏуэхукъым а блэкӏар. Иджыпсту гъащӏэр гугъу хъуащи, я унагъуэр зэрапӏыжын, я унагъуэр зэрагъэпсэун ӏуэху зэрахуэ. Нэхъ еджа епщахэм уеплъми, тхыдэм иримылажьэми, псалъэм щхьэкӏэ къэралым къулыкъу хуищӏу, къулыкъущӏу е псалъэм щхьэкӏэ сату ӏуэхукӏэ, бизнес ӏуэхукӏэ къыхэжаныкӏауэ нэхъ утыку итхэм уеплъмэ, апхуэдабзэ ящӏэкъым, я тхыдэр ящӏэжкъым, къекӏуэкӏар ящӏэжкъым, ар зэщхьри. Псалъэм щхьэкӏэ уэ узиӏисыр, узыщыщ унагъуэр, узыщыщ лъэпкъыр умыцӏыхумэ, узэрыпсэунури пщӏэнукъым, бгъэблэгъэнури пщӏэнукъым, бгъэбиинури пщӏэнукъым, хабзэ Быубзыхунури пщӏэнукъым, дунейм узэрытетынури къыбгурыӏуэнукъым. Ауэ сытми, моуэ щхьэрыуауэ зыми и жагъуэ иремыщӏ. ӏэщ щхьэрыуауэ дунейм тетынура? Мылъку иӏэми, нэгъуэщӏ ӏуэхукӏэ щӏэныгъэ иӏэми, псалъэм щхьэкӏэ физикэм фӏыуэ хищӏыкӏмэ е макъамэ дахэ итхымэ. Ауэ и лъэпкъым и блэкӏар, и лъэпкъым и тхыдэр, и лъэпкъым и ӏуэрыӏуатэр имыщӏэжмэ, ар сэркӏэ иджыри цӏыхугъэ ищӏу, адыгагъэ ищӏу нэсурэ слъытэфынукъым. Аращи, ди тхыдэр тэмэму тщӏэуэ щытатэмэ, ди щытыкӏэри тӏэкӏу нэгъуэщӏ хъунт, тобэ ярэби. Сэ си гугъэщ апхуэдэу. Дэ ди тхыдэр ауэ сытми зы къэралыгъуэ къызэрыгуэкӏым и тхыдэу араӏым. Дэ ди лъэпкъым и тхыдэр щапхъэншэщ, уеплъымэ. Илъэс минитхукӏэ щхьэхуиту къекӏуэкӏа лъэпкъым зыгуэр къытегушхуэми, абы ӏэмал къыхуагъуэтрэ псалъэкӏэ и унафэм едаӏуэ хуэдэу, ауэ езым я кӏуэцӏкӏэ я зэхэтыкӏэр, езым я хабзэкӏэ, езым я бзыпхъэкӏэ, езым я бзэкӏэ зэфӏахыу, илъэс минитхукӏэ зэкӏэлъыпыту, зэпыугъуэ имыӏэу. Ауэдэ лъэпкъ мы дунейм тету етӏуанэ, ауэдэ лъэпкъ мы дунейм тетауэ сэ сщӏэкъым. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм а тхыдэм зэу зэпиуда, бзаджэу зэпиуда. Мо империе зи лъэщэгъуэм адыгэр пэщӏэувэри пэщӏэмыувэуи хъунутэкъым. И щхьэхуитыныгъэрат, и псэукӏэрат ихъумэри, хабзэрат ихъумэри. Абдей ар щызэпыуда. Ауэ дауэду мыхъуами, лъэпкъыр а зэрыхьзэрийм илӏыкӏакъым, къела, гъэщӏэгъуэну къела. Дыкъезыгъэлари иджыпсту ди бийхэми къагурыӏуэ хъункъым тэмэму, дэ къызэрыдгурымыӏуэм хуэдэу. Ауэдэу дунейми дытепхъауэ икӏи мащӏэ дыдэу дыкъэнауэ, дауэ хъума дыхъуа? Тыркуми, Иорданиеми, Щамми, Хэкуми. Зыгуэрым дыкъригъэла. Иджыри къыздэсым зыдмыщӏэжу къару къыдэзыт лъэпкъ дызыщӏыж. Залымыгъэ къыттехьам дыкъезыгъэлар къыдгурымыӏуэу мы дунейм дытетщ, зыщӏэдмыкъуэжауэ, зыкъэдмыщӏэжауэ, моуэ лъэпкъ ундэрэщхъуауэ. Аращи, а упщӏэ зыта щӏалэм жэуапу естыфынур зыщ. Дэ ди къэкӏуэнур япэщӏыкӏэ тлъагъун хуей, къыдгурыӏуэн хуей, проекту, хъуэпсапӏэу. Ар ауэдэу тлъагъун щхьэкӏэ фӏыуэ зытщӏэжу щытын хуей, дызиӏисыр. Ди благъэмрэ ди биймрэ тщӏэжын хуей, ди къару къыдэзытымрэ псалъэм щхьэкӏэ ди лъэр щӏэзыудымрэ тщӏэжын хуей, ди тхыдэм дыхэплъу. А къомыр зэдмыгъэзэхуауэ, здэдунэтӏынур дымыщӏу, Тыркум щыпсэухэм Тыркум хэзэгъэн ӏуэху зэрахуэу, Урысейм щыпсэухэм Урысейм зэрыхэзэгъэн ӏуэху зэрахуэу дыкъанэу щытмэ, итӏанэ гъащӏэшхуэ диӏэкъым дэ лъэпкъыу. Зы илъэс щэныкъуэ нэхъыбэ дыдэу. Захуэщ. Моуэ мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт тхыдэм адыгэхэр сыт хьэрфкэ ятхыу щыта адэкӏэ уеплъмэ? Иджыпсту Мы иужьрей лъэхъэнэхэм хьэрып хьэрф къагъэсэбэпу щыта. Аджамэ жаӏэ абы щхьэкӏэ. Мыхьэрыпыбзэу, ауэ хьэрып хьэрфкӏэ тхауэ. Персхэм яӏа ауэдэ ӏэджам, лъэпкъ куэдым яӏа. Дэ ди хэкум щекӏуэкӏ нэхъ зэрахьэу щытар, нэхъ къагъэсэбэпу щытар тэтэрыбзэр. Ар монголхэм я империем и зэманым, нтӏэ, муслъымэн диныр къащта нэужь, тхыбзэу къащтэри хьэрып хьэрфхэр. Чинэм деж щыщӏэдзауэ Уэсмэным нэс, мис мы иджыпсту Къэзахъстаныр зэрыс Урысей къэралыгъуэм и ӏыхьэфӏ, Кавказ лъэхъэн, Кавказ Ищхъэрэр. Мис а щӏыпӏэм ис цӏыхухэр зэрыщыту нэхъыбэр зэрытхыу щыта бзэр ара хьэрф, хьэрып хьэрфкӏэ, тэтэрыбзэкӏэ. Тэтэрыбзэкӏэ жытын. Ну, хьэрып, хьэрып хьэрф, يعني адыгэ уеплъмэ. Хьэрып хьэрф. Хьэрып хьэрф. Ауэ абы и пэм иджыри зэ къысхуэу, иджыри зэ. Бзэр хьэрыпкъым, хьэрфхэр хьэрыпыбзэ щхьэкӏэ бзэр чакхэм я бзэу жыпӏэ хъуну. Нтӏэ, ар يعني гъэсэбэпу ятхт алфавитыр. Нтӏэ, псалъэм щхьэкӏэ Европэм а зэманым зэрыщыту, зэрытхыу щытар латин хьэрфкӏэ, латиныбзэкӏэ. Епщыкӏуханэ, епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэра ахэр езыхэм я бзэкӏэ тхэуэ щыщӏадзар. Нтӏэ. Абы ипэкӏэ я тхьэлъэӏухэри, я къэрал ӏуэхухэри зэрызэфӏахыу щытар латиныбзэкӏэ. Латинхэр щымыӏэжу лъэпкъыу, ауэ я бзэр къагъэсэбэпу. Мыри ауэдэ гуэрщ дэ ди щӏыпӏэми къыщекӏуэкӏар. Псоми къагурыӏуэу, псоми къагъэсэбэпу, дэнэ умытхэми, а бзэмкӏэ, а хьэрфымкӏэ дэнэ умытхэми, Стамбул деж щыщӏэдзауэ, псалъэм щхьэкӏэ, модэ Чинэм нэс а бзэр къызыгурымыӏуэ щыӏэтэкъым. Ара тыншу щӏызекӏуар. Гурыӏуэщ. Аращ, фӏы дыдэщ, тхьэзыпхуэхъу апхуэдэу информа, يعني ди гуапэт ар псори къэтщӏыну тхьэзыпхуэхъу жыдоӏэж. Уэ утхакӏуэщ, ара? Зыгуэрэ тхылъ тхауэ щыӏэу пӏэрэ? Адыгэбзэкӏи? Адыгэбзэми, нэгъуэщӏыбзэми, ауэ адыгэ тхыдэм, Кавказ тхыдэм теухуауэ щыӏэу пӏэрэ? Щыӏэщ зыкъом, ауэ нэхъыбэр урысыбзэкӏэ зэрытхар. Араӏэ урысыбзэкӏэ дызэрынэхъ ӏэзэр. Хуэмурэ адыгэ сымытхэми, мис Астемыр дытригъэгушхуэурэ зэзэмызэ адыгэбзэкӏэ тщӏэ мащӏэр дегъэӏуатэри, тӏэкӏу нэхъ утыку къихьэу щӏидза, ауэ ари куэд хъуӏым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, зэкӏэ тхузэфӏэкӏкъым а щӏэныгъэр адыгэбзэкӏэ дытемыкӏытыхьын хуэдэу, убзыхуауэ, гурыӏуэгъуэу утыку итлъхьэну тхузэфӏэкӏкъым. Ди гуапэ хъунут ди адыгэ каналым лекцие гуэрхэр щедгъэкӏуэкӏыфмэ уи гъусэу адыгэ тхыдэм теухуауэ, ауэ ар уи зэманымкӏэ нтӏэ гу лъыптауэ деплъын щхьэкӏэ. Иджыри ди нэтыным еплъхэм тӏэкӏу зыгуэр тхамэ дегъэплъыт. Джулэ Щоджэн Тхьэм жеӏэ жиӏащ дыгугъуу адыгэбзэр тхъумэну. Дыгугъуу адыгэбзэр тхъумэну жиӏащи, ара Тхьэм жеӏэмэ, ара дыщогугъ. Амин. Амин, Тхьэм жеӏэмэ. Мо икэм деж, Заурбэч, ди лъэпкъэгъухэм зэхуэзауэ чэнджэщ, зы чэнджэщ дыхуейт. Сыт нэхъ жыпӏэфыну, дауэ тхыдэм, бзэм и тхыдэми сэ сщӏэрэ, уэ уи гупсысэм? Ди лъэпкъэгъу пщӏыхэр хэт? Не, диаспорэм дэсхэм. Хэхэсхэра? Нтӏэ, хэхэсхэм, нтӏэ. А? Нтӏэ, нтӏэ, хэхэсхэм, диаспорэм дэсхэм. Ди хэхэсу ди къуэшхэм я ӏуэхур езыхэм нэхъыфӏу ящӏэжын, сэ си чэнджэщым ахэр хуэмыныкъуэ. Ауэ зы лъэӏукӏэ зыхуэзгъэзэнут Тыркум щыпсэу ди къуэшхэми, Иорданием щыпсэу ди къуэшхэми, дэнэ щӏыпӏэ щымыпсэуми ди къуэшхэм. Мы дуней ӏуэхур иджыпсту гугъу хъуащи, псоми мылъкум зратауэ я щхьэ зэрапӏыжын, я унагъуэ зэрапӏыжын ӏуэху зэрахуэ, ауэ сэркӏэ псом нэхъри нэхъапэр щӏэныгъэращи, хэкум ис адыгэхэр дэныкӏ нэсыфынкъым, бзэкӏи ауэдэу зэпэщауэ, Уэсмэн архивми, хьэрып архивхэми хэлэжьыхьыфыну. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджыпсту ауэдэ щӏалэ диӏэми, зы лъэӏукӏэ зыхуэзгъэзэнут: фи щӏалэгъуалэхэр вгъэӏущ, фи щӏалэгъуалэхэр вгъэгушхуэ, бзэм, тхыдэм телэжьыхьыну, я гъащӏэр абы теухуауэ щӏэныгъэкӏи лъэщ защӏу зрагъэпэщу адыгэм ди тхыдэр зэгъусэу дыздеӏэу, дыздэӏэпыкъуу дывгъэджыж. Дывгъэджыжи лъэпкъым и пащхьэм идвгъалъхьэ. Захуэщ, упсэу, нтӏэ, аращ, сэри си макъыр уи гъусэу солъхь. Заурбэч, ӏейуэ ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ дызэрыхуэзари, а интервью дызэхихам хуэдэу. Сэри си гуапэ, си къуэш. Упсэу, Тхьэ зэпхъухъу, ӏейуэ пэжу ди гуапэщ. Иджыри ӏейуэ дыгуфӏэнт, иджыри уи лэжьыгъэм тщӏэмэ, къэдгъэтумэ, ари лъэпкъым хуэзауэ фылэжьи, Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фигъэхъулӏэ фи ӏуэхуми, Тхьэ зэпхъухъу. Нтӏэ, ди нэтыным Алыхьым узыпищэ. Амин, упсэу, Тхьэ зэпхъухъу. Ди нэтыным еплъхэм Тхьэ зэпхъухъу фэри псоми къэтхахэм сэламышхуэ фыдохыж. Псоми цӏэкӏэ жызмыӏами къысхуэгъэгъу. Адэкӏэ деплъмэ, Тамарэ, Эюб, Кащтхани, Джулия Щоджэн, Кадыкӏуей, Эркан Öztürk, Зэки Бора, Руслан Цимыр, псоми псоми Джанак, Джанак Мухьэмэд Рыза, Кучысокъуэ, Къуэшысокъуэ Мартин, ди къуэш псоми сэлам фызохыж, Заремэ Владимировнэ, Астемыр Абазэ, Юфтых Турхьан. Псоми сэламышхуэ фыдохыж. Тхьэр зэпхъухъу. Ӏейуэ ди гуапэ хъуа фызэрыщыӏам ди гъусэу ныщхьэбэ. Ди нэтыныр Тхьэм жиӏэмэ, тхьэмахуэ къакӏуэм хьэуэ, яни зы тхьэмахуэ дэкмэ Тхьэм жиӏэмэ, иджыри хьэщӏэ диӏэнущ Тхьэм жиӏэм. Фыкъыдогъэблагъэри, адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру фтригъэт. Узыншэу фщыт, зэхуэзэнщ.